haike khoroksa Tiprasa leader Sir David Murasing bo Delhi o tabuk hamui thangi tongmani Tiprasa roni kwbangma mantai soktai rok mainyangi tongmani Tiprasa accord khaimani yagulo bo amo implement khaijagi angi tongmani tai separate state greater Tripura land te Bangladeshi illegal immigrant rok Tripura burung phai tongmani amon horjak yang tongmani botabuk lamrajak te kwbangma singer ungthung Kokborok industry ni haike Tiprasa rokni bising singer fanang tung te kubuni onyo leader rok bo malai bobai kisa jora bini Delhi pedal yatra o logirimani chung nukjaka koktumani bisingtui tai kwbangma bono chuba manchak chubalai tonglayo kwbangma Tiprasa rok tumani bagi himali bo omo Tiprasa rokni kwbangma je mantai soktai tai Tiprasa rokni hamkraini bagino bo omo thangi tongo haipano omo baksa buksu Tiprasa bujinani ringya jeng social media o nugo kwbangma bini bagi hamya post khlaijak kwbangma bahaike amsuk kilometer kaka bo humui thangmani hinai haike a borok rok saimia je bo main road simia je national highway simia kwbangma je Tiprasa rokni amchai tongmani bo ayang bising bo Tiprasa rok lamsoka kai ayang tui humui thango chung nugo bini live Facebook ni bising tipanung tung koktumani bising tipanung tung haike baksa buksu Tiprasa rok je hamya sawi tongnai amorok nugui tongpano borok jeske pano Tiprasa rokno down kiklaina nayo amte haike Tiprasa rokni samung khlaigake amono tolau siklangna nayo ambagini antike hamya ka sawi tongo haike kwbangma Tiprasa rokno chung bono logirimani bini humani haike Delhi pedal yatra o nugo tai chung video ni bising tui koktumani bising tui chung nukjaka je yakung kahamke himmaya bo malainani bagi thango Sir David bai tai kisa jora fano logirinani bagi thango haike chung thangya fano bobai logirwi humui tongya fano chung bono hamya sayawi tonghake belekene sanai chini Tiprasa haike je o hamya sanai rok norok tomonai Tiprasa ni hamkraino nanyable haike amsuk hamya sakake beleke saya hachi nung omo bazar mani paime haya je nini Tiprasa tabungno yokmani man thangnai hine haike amtui kheno bo joba khlainu nangi tongnai bo tabuk amo antike koktun tunnani je o Tiprasa rokni kwbangma mantai soktai rok tongmani amono sanani thangpano tabu mada mano manya amo kuno fana target kre haipano amtike sanai tonglainani nango chini Tiprasa rok amo kubui kok tai kwbangma Bangladeshi rok Tiprasa ni bage hamya sawo Tiprasa kuno fana se klaimia like norok nungna amra bangali hini tongmani ajagani kwbangma wanjui bosong rok borok belai ke Tiprasa no ekdom na silejago borok Tiprasa ni bage top sabo 1% karile 0.000% pano borok Tiprasa ni bage kaham samani kre ekdom hamya sawo 100 to 100% borok Tiprasa ni bage hamya sawo norok kwbangma social media khulugui naidi bongni search khlainai di hamya nungnai norok tension chi kawi thangnai amoni bagi Bangladesh illegal immigrant rokno hornan nango borok direct Bangladesh illegal immigrant haike o khoroksa khorongni Tiprasa je o Tiprasa leader no samung kaham khlaina naye hamya kok sanai post khlainai hamya Facebook ni bisingte social media ni bisingte je Tiprasa haike bisas khlai tongnai o je leader no samung khlai tongnai movement haike je sapano leader amtui Sir David Murasing no pano bono romina ke tabuk to bono no bele khoroksa khorongni troll khai tongo haike je baksa buksu chajagi tongnai yangbuya bkhangi tongnai bongni bkha obohelang thangmano bongni bkha noromungi thangmano amtui ni bagino o amtui samung hamya khlai tongnai rokno borok amra bangali rokni bagi ke thopsa kok saiman bongni video tolao comment hamya khlai jama haike amorok just Tiprasa no butike tola khiklagi man chinai tongo politics no tuye haike nijini dofani bagi ke borok thopcha wanchungman kre Tiprasa leader khoroksa kwbangma Tiprasa leader borok Tiprasa ni bagi samung khlainani naikeke Tiprasa ni hamkraini bagi samung khlainani naikeke no o khoroksa khorongni Tiprasa rok hamya sasinai politics no tuye age borok samung khlaiya tongi tongo bo chup ngai wasa jora joto to jora movement khlainani jora ya age borok wasa chupungi tonghake borok sajau sine biang thaka hai irai hine age samung khlainani naikeke bo amte hini sasinai age amorok tamhoni wanchuk borok niji sak bohogo nani bagi siminda wanchu busabati busukni bagi kun fan wanchu ma kri da bongni future thinang te 50-60 bosor tora tong Tiprasa rok or thopcha 1% panda tong Tripura wo amtike wanchu na nango age bo dabog reservation chai to mani chini amo
gering thang na haji hake tabuk Tripura chini Tiprasa hake SD rong ni seat 20 hake 20 ta tongmani amo ajoro toro tongno chini percentage komi wi thanga ke gering thang na ji rong thang na hake Tiprasa ra apro yang ba haini football thangjama hake tongi tongsidi a je comment hamya khaine Tiprasa tabuk leader rong no bora ajoro bora ongno sajaman drain tolawo bika khanjangan haji hake bongni identity tongno hake tabuk o khoroksa khorokne o comment hamya khlaine rong no hunjawana amdi ke movement khake ke mada mana ba hai irai nei hake man thumai tu nang these thina hinga kai amte hake samung khlai no nang thina ni nang haji hake man thumai nya tu jespa nang si tu khlai no thangsena hin nang man kha maya kha maya hin nang chubungi tong kale nang bagi manai ba amoni bagai khlai nai nango hake amono nang amtinyo hamya sawi nang kun phana lab kare amoni ni bagi future ni bagi se hasi nang tabo bohor nang sopungi tong phano amni thinang nang wan chugina di salchale hasi hake amtike Tiprasa no comment khlainai amtrong no tam sanamu chung jora kaisa amte hai Tiprasa rong no do phano seklugnai hake jeng nukjak agi lai thangjak jora amte hai do pharong no Tiprasa rong sekluka hake nor bhaima tong angje kok samani kubuja ereng nor comment bising tike sahari mano hake o video no share khlai joto Tiprasa ni thani no amte hai comment khlai tong nai bong no share khlai o je ani kok tong mani thakshale bor 1% le buji anga bongni hake bor thinang ni bagi wanchu ge bongni busato mungno thinango hake bongni busaya pan bongni busukta mungno amuke pan wanchu mangala khaji o video no sajak like redi ta channel no subscribe khlai di bell icon click khaji je pro katal video ang dawo nongno ro notification sogina ne bage hake 2-3 din chinyang current fire ne bage wati wan bage video khaimiang toka hake kaham tongbadi thancha tongbadi hambai